Täna tähistati Tallinna Vabadussõja võidusamba Jalamil ja Narva Peetri platsil 100 aastat tagasi kehtima hakanud Vabadussõja relvarahu. Narvas toimunud pidulikul rivistusel osales Eesti Vabariigi president Kersti Kaljulaid. Vabadussõda oli kogu Eesti ühine võit, kõikide Eesti inimeste ühine võit. Tallinnas toimunud seremoonial pidas piduliku kõne kaitseminister Jüri Luik, kes ütles, et Eesti rahva vastupidavus ja nutikus kindlustasid meie vabadussõja võidu. Samas tuletas meelde liitlaste ja sõprade olulisust vabadussõja käekäigus. NATO ei ole naljaasi, vaid maailma kõige võimsam sõjaline liit. Selle kõige koosmõjus oleme me täna kaitstud paremini kui kunagi varem. Eesti rahva nimel asetasid vabadussõja võidusamba Jalamile pärja kaitseminister Jüri Luik ning kaitseväelaste poolt Eesti kaitseväe juhataja kindralmajor Martin Herem. Narvas asetas pärja Eesti Vabariigi president Kersti Kaljulaid. Pidulikel tseremooniatel osalesid Narvas esimene jalaväebrigaad, politsei- ja piirivalveamet kui ka kaitseliit. Tallinnas osales rivistusel sõjaväepolitsei vahipataljon. 3. jaanuaril 1920 kell 10.30 jõustus relvarahu Eesti Vabariigi ja Nõukogude Venemaa vahel, mis pidi kehtima kuni 10. jaanuarini. Sõjategevust uuesti õnneks ei alustatud ja 2. veebruaril 1920 sõlmiti Tartus rahuleping ning vabadussõda oli lõppenud Eesti võiduga.